Ang bumung John Debbarma, tai ang TSF ni Vice President, tai NESO ni Finance Secretary. Oro manjak phaikha chwng bai tini TSF ni President, borom gwnang Somrat, tai Central Committee Member, borom gwnang Jiku, tai Tripuram Tripura, Ashish Molsom, tai Manish Debbarma, Town Committee ni President. Chwng tini tamni bagwi oro press nokno rihinwi kuthumna bagwi phaikha, khe abono chwng thanai 12 tarik Guwahati o North East Students Organization ni Executive Council meeting Pan Bazar o wngo. Aro chwng belai nangkukmani important decision nahaka North East Students Organization ni wngwi nai. Abo wngkha protik bosorono o bosor, o bisini simi, phainai bisini simi chwng TSF oro select khlainai candidate jara UPSC exam rwna muchung tongnai rok. Bongni bagwi chwng NESO uansukha. Chwng saimano Tripura hao, Tripura hasteo, Tiprasani bisingo kwrwi, suru bukhuk khoroksa simi si IAS wngkha. Tei chwng uansukha, chini North Eastern state ni chwng civil servant karna nango belai kheno, bureaucrat o chwng rohorna nango. Haini uansugwi chwng NESO rok uansukha, uansukmani yago protik state ni duijona duijona khe chwng Delhi ni ba India ni jotoni sai top coaching center, India ni number one coaching center, amtwi hai jagao chwng contact khlainai. Borno fully sponsored by NESO, North East Students Organization, chwng sponsored khlainai, borno porinai rohornai. Hani bagwi chwng chini process, screening test khlainani, a screening khlainani, abo chwng process daktino chengnai, chwng form bo rwnai, form rwmani yagulo contact bo khlaimanai borok, ampore chwng committee form khlainai, selection committee, screening test khlainai. Chwng ensure khlainai je borok crack khlai phaimanai exam no, civil servant no borok bai phaimanai. Haini bagwi joto je muchungnai rok UPSC ni coaching ni bagwi borok TSF ni office o, office TSF o, borok TSF ni office o borok contact khlai mano, borok aro swmai kwrwngwi mano, chwng details rwnai. Aboni yagulo o porinani to bongni free sponsor, fully sponsored chwng khlainai, NESO wngwi khlainai abo. Tai amo hai kheno chwng nainai khe tabuk chini borok kwrwi. Haini bai chwng jada competent borok, bono chwng select khlai rohornai. Je borok jahate clear khlai phaimana bagwi. Haini bagwi obono chwng kok kwchangma muchungo jara Tiprasa rok UPSC coaching ni bagwi chaitok tongnai rok, norok swmai kwrwngmano TSF bai chwng chini number bo circulate khlai rwnai. Tai kaisa wngkha khe chwng saimano Kokborok ni subject je board examination o chwng thanai bo Tripura Board Office, TBSE o chwng tala rwkha. Tamni bagwi hwnkhe tabuk chini question paper print khlaijakya Roman script bai. Haini bagwi chwng special secretary malaikha education department ni, bo chwngno jora sankha je 20 ba 25 tarik ni bisingo bo chwngno aboni bo motamuti result rwnai. Je chwng aboni pore wngya hwnkhe chini satisfied wngya hwnkhe chwng TSF Tripura hao andolon kotor wngnai, chwng andolon kotor khlainai, birat state wide chwng protest khlainai thangtong.